bueno, ¿no? Sí. Me lo parió Federico. A ver, che. Tienen que hacer el... A ver si es verdad. Ajá. Sí, sacó un pajarray. La bolsita blanca esa. ¿Es grande? Nah, como que sí. sacaste vos allá en la arroz. Ah, sí. ¿O no? Ah, sí, ponemos ¿no? Tengo tenedores. Con palito nomás. Con palito, a lo campero nomás. Sí. Ahí va saliendo la fritangueada. Ah, se rompe, se rompe. Se cocinó bastante, A miércoles. Este está muy bien.